Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. World War III aron thama kedobom along Hamas ok chumpran atum aphan kehere kokji aphan an sose kachisik kedupon. Israel lapen Hamas ok chumpran angbong kedamtang arni pen soluk sodak aron thama kache phulok ajok pupu angbong cheteng kheng bom si pini arni anke hithi irui sose nang plengtet. Son si Israel adet atum Hamas ok chumpran atum aphan penang an kateng kheng pedopon lo. Laso along Hamas ok chumpran atum bidi kijut ason si nang kedo ajok Israel adet amunit atum aphan bang pharo hini nep inghusi patupon lo. Laso ajok Israel adet atum abang anin kipung kedopen non abang ke Hamas ok chumpran atum aphan pirt hepen kapawir pon beji aphan Israel atum tengkheng pon bomlo. Lasi Hamas ok chumpran atum aphan herekok popu aron thama chedan pon bomlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Langlok Swing hana phule sar thetok bi arong arat atum ahin pen jingthong rong hang farming cooperative society atum aphan lamboy kipi ponthu. Preni phain kora pho arni lakha krepli korkhanthi constituency ke parlo langlok swing han aphule sar thetok bi arong arat atum kedam dang preni phain kora hini arni langlok so lems ib ahem along jingthong rong hang farming cooperative society atum pherang ke amai kang nipon aputhak ningkang samsi chipak langsi sar thetok bi arong arat atum ahin pen lamboy kipi ponthu. Samilang so pen long ba morning ti Karbi Anglong News. Nilitum da sorlo tum pens tamme isi nilitum pini social media long na chethadun je lam ke la pulo pani sitareng ko rag thom ani lem salong farming society asor alang litum presmis ke tipia lang so presmis tipia lam alang litum kanenje dam ke chokchi do ko posi nilitum da ngan pule asor rata tum stamme presmis ni nang kok lo na si alam bangke nilitum kipu dam ya bangke la pulo ladak alang litum presmit yang ni bomahut farming society asor alang litum ki thekere tum do an ching room si alang tum presmit je hang along lam kaning je ke chok sidat alam si nilitum non nilitum stame presmit ini nang kok athelam boy ki pidon je phas nilitum non social media je hang sin nilitum nalitum aphan na chithan je phan si nilitum ching room lo la si non bangke nilitum kipu dam je bangala pulo alang nilitum aphan nilitum stame ke thekere tum bansi kidugo tumke baka chini ne tum ki ka chokha pen sini tum do munitum tumke kacha khaseroi ka cherap hen lo ki thenai la si da song bong sta me ni tum aphan ki putot alam do kok posi ini ni tum solo tum sta me chingrum dun angkok alam bang ka chingrum mun de da je polo sta me junu dak nai pu posi ni tum sta me solo tum sta me do dun angkok lo na sa alam bang la puro ni tum hana ki pu ala farming society asor athepi ba farming society asor sta me na ki pu vega bang ke alang li amenta ni li pudet po sondor kramsa nang li lam kaneng je chok chichatlo athe munit tum ke kiduk aprang ban tani li tum pulo kiduk ke plang la ke chipin pianang ni munit tum ke irimun jong ka chingdon dia son iri sonthak thaksi kiduk adopo ke plang adopo na pencho klem bom si munit tum ke reng lo na se ka selet ta ho ka chini ni ta ho kilu kilom ta ho kidugarat ta ho puke munit tum chipunang ni nang inut thek lo nang inut re lo tori lo misan lo churo lo tamina ke thek area bangsi munit tum phan ke thanang ji pire nang ji nang ke thek chara bangsi kilu tum hada thanang ji ke chok chiang bong an tami than po nang ji ke rab du nang ya bang lo nali inut ap dolo tamini ri tum hana ki pu bang nali chok chi ihan phule asor ke noni nut bahani si ke chapang ta uve ki mi tum si chapang ta aban tum phan ta an laka abana velo ki mi velo uve mi velo bo ba uve bana velo athe ko pipo sini tum chapang ta nang ko ilong de do ko bhiti do ko joine se chapang tang lo chapang tang lo athe ri tum ta ni li hem ni ri nang kok mati nang inut thek nang inut nang li hem dolo nang li ri dolo poling le muni tum ke nang lita ni ri tum nang reng dum de amuka tum nang reng on de majuta reng re laki muni tum ke ni ri tum hana ki pupi leng han phole asor ka sele non chapang tang jong lo klem de ta thek long lo bo ihana phole asor kam klem te thek long lo bo hem lang am tha ri lang am tha pu laki hem ni ri ke chela kamali ni tum ta thek an ri an pen ke ni tum ta kireng nang jawar sai ka chipe thek ni jawar sai ke ni tum ba chini lo ni phu lo nali phanai pu nang ko ka theke aprang ani
tarik troksi Oktober tarik troksi ani kes itum kivang ani nali la sol ni telam ni chokche ako aprang phasa ani bangke hala ko pulo ko puji Ranokso hala lemsa hema long meeting do ni tanali chokche ako non tanali ako chokche tanglo ko pipos ni tum hanang lang rem re lo ki du ko nang lang rem re nang ne nali ke nang lang rem puchi ni dak lo ati bare ke nali e son alam nang ri ren de nang ni mati nang pulem de nang ni mati di nang pin pelem de nang ni mati ni tum da ki du puta ba ki chuche ke iri hong ke pen chuklem sin tum da ke chu mati nali hema chang he ke nali building kim lo nali thek lo nali inu da ke thek lo nali inu sa guri lo puta ani sibang ni tum ha nali nagrab do ma ave mati ni tum da mitha ki pan se chuklem bom chu bom dam bo non tahara lem sa ni tum ha ko ani ni tum ke therak na ni di nali tum nali phanang chi dan mati di nali phanang nang pu ke ni li so chi pin pe nang ni pu lan cha ta ka la tarik troksi Oktober tarik troksi ani gambora hem ke bang anita nali nang puli lo la so posi ni lipulo la ta chi pin pianang ni kidu ki plang alam ke pu ona ni lam pulo na chi sekar lo la ke chi dia nang ni la hai ke ni je lo ni litum ni je da lo ba ni ta ni je lo la pulo mane nang pin piala ma li hen ten pu ni litum ni ning ki oi ong lo seta me nang ni pha dia lo nang dia pe si litum du clip lo ana ke dia pen do joy pu ma pa ko non ong juno ong ni litum hanai pu angke no ka hem ki barak ho kam klem kle ta ho ihan pulia sor phalang am tha ta ho an pe ni ki dosi pute do pute nali hem chang he mati nilitum talasi non adontin na nilitum jo so mar school chupadu non ta nilitum private ki chupadu na se idon don long sinitum ba thom bang pli an chupadu ante nang nang rab lo mang rab ri mati nilitum talaki klem ki dam ko pulo ni mithanga chuklem me chu dam pen sinili tumta lahai sumar me chu pathek chi parelo lahai pen sinili tumta ko an fi he ta chi pilo nali lo nang ke hang nali lo nang ke ning ri nali hem ke bang sinili tuma chu hanga bi mati nang rab re ke ki duk puta me ni tuma khi ni tuma dat me ni tum chuklem chu dam pen sinili tum chuklem chu dam lo chi pathek chi paren lo ako ni tumta ni phudo lo ni sumar bhan ke nali nang pulo re ko ngor wat pa ijima han pari lang ma han pa jolang ma pu ni tum ha an ke junu nai puta me nili tumta nili somar pan han pare ji pangdaji patologi rit na panong do re ji puke nili tumta ning hang helo pathe gi pare pa lam sin nili tumta chupat school he ta ke chotoy dun lo ko ani ki dukta me thek nang ji re nang ji bang ason long dun te bang ason thek dun te bang ason re dun te pusi nili tumta avisi le ta me chongda chot ta min tumta school he ta chupat dun lo ko ani ke hela ki duk nani tum chini lo ahok lo bang ta ke thek ang tung lo itu masang ke thek ang tung si bang ta la an chi paduk lo pu nang li inu da karbi inu de ke thek re bang pu buji tha hai a sab buji tha hai la an ke nali nai pu nahi ta kam ve nang li ke non li tum hana ke pin pera te nang li thek nak re nak lo nang li jong si inu ke thek re bang khai phang ka ching hot karbi Dr. Numol Momin fan club atum ahin pen ke pang therasai ke dengpon Preni phain korap khok arni lakha kretroxi Bukajan Assembly Constituency angkang pregjam adim along ingdeng thongkya praise Jonal Karbi Youth Festival lapen Durga Puja Bukajan Borjan Sarupathar Deobani Nilip lapen Duarbagori along Katalon pon adim along Dr. Numol Momin fan club ahin pen sepater piponsi kapang therasai kedengpon Bangswa jai meg along Bukajan Education Block Board Chairman Sardili Be Lokhiram Rongpi Komol Be atum pen danglo Dr. Numol Momin fan club atum kapak thar asai kedengpon asai misen pen pachun ponlu Bukajan pen Sarkuru Be Karbi Anglong News Ingdeng thongkya raisi jet KYF Rongmongwe aklam along misen pen ke pachun pon Lakha Kretroxi Socheng Dhenta Constituency ke parlo Rongmongwe along ingdeng thongkya raisi jet KYF Inkorai hini inkora ke thomlapen inkora pli arni pachon ponlo kaike ta khe rengver nangji jutang jubat vir vedet nangji pu lonbarim kanbarim ansose pangtang pon nangji pu KCS Central Committee ahin pen matha ponsi ahawarten aphan kapen khat pon atengsi Rongmongwe KCS zone along mephu manik kathar kongchonbang joysing terang lapen ingdeng thongkya raisi jet KYF Rongmongwe KCS zone along reservation committee amephu kamsing rongpi kongchonbang ajit tokbe lapen kapre khejutang
kaching hon asongja po asongja pi atum do de sangse RG ding klui pen cepaduk ponsi mesen pen ingdeng thongkya praisi ZKYF rong mongwe aklam along pachun ponlu kecheng CR ni local MSC kacherong PP pen states ingpu ponlu lapen karlitang XCM mohon be achetai along karbi anglong autonomous council deputy speaker Sona Terang pen ingpu ponthulo lapen karlitang kadom phangchopi achatai along VDC chairman Bronson Terang pen si ingpu ponthulo Bang Swalong Mondol Mepu Sem Ingleng Rong Mongwe Town Chairman Sonaram Terang Lapen Kithe Kiding Kaprek Arata Tum Sidami Chetong Dunlo Rong Mongwe Pen Jona Singh Tiso Karbiang News Thongkya Raisi General Karbiyut Fisir Dak Rong Mongwe Aklam Long Nang Litum Kicheng Penon Pini Yang Kijut An Iglo Laso Ku PPC la Bangso Dimalong Nang Litum Katora Kisung Pinini Lapson Doma Mate Avima Laso Petak Nang Litum Mahin Pen Nang Thandunikta All Karbiang Long along Tina Ason Jonel Hawar Karbini Sodim Sorong Aje Gibiason Taxi Bilitum Ladak Socheng Henta Romongwe Labangso Jutang Ason Hawar Mai Tamen Ilitum Taring Koi Sipen Pini Taring Koi Rapian Aparman Ilitum Hawar Karbini Sodim Sorong Aje Dipongo Labangso Risonim Sorong Aje Gibipon along Tiripi Gaping Karateng Sinilitum Dipon Long Tiripi Gaping Kat Ason Amung Kacipate ason amung anta la soteng masini tum dipon pemelo lapen ladak ni tum ini jethek long ini an jethek long mage sang kisung katora la sonda bela tis tang meteri ka matum sita me nilitum bhan isi mesen ben labangso ris khawar ka bibisim so ke pai ke pachun te meje phan latum lang tinda body pongo lapen Karbing Long Autonomous Council kecari sa Dr. Tuliram Rongha sa Rahim Pensita me nilitum han akira pajir pono alang dia akira pensita me penanga nilitum akijoy la son chithek pono lo asi laba alang liphan sita me pini nitum hawar amai romowi hawar amai pe alang liphan sita me suri kocoron nilitum akin pajir pono Tangte terangkan bak citong pon iglo kado ko be nilitum kachokha pon ke nilitum adak hawar amai lo registration kapuri tangke kado be ingko yani teran dos laso ang pong penangan teran tum abang ke pening dito nundros si polbis tami ladak yung do teran man dito nulos teran priplian ladak tum pening bangke na citong dosi lang tum mesen ben lun kan cepate pon lang Tangte la terang trok atum na citong unde tompanang litum mahin pen pineson bak berta pachini jeson do ikma alang litum kasik sak ini ni duta hello kahelo pinangan ki inglong hawar pinak kidipi disosong ke inglong hawar dak ni litum rong moyana ke cumi ti alang itu ani sinanji dan isi dari motor da leun ia di pinak lai kasik sak pensi pinangan tumhan ke alang litum na citong don edola aning kan bang na citong don sudah pining ba ciso laso motor bukanda laso aprang ciso inglong hawar long laso katura do ko jonisi ni citong edelo kita ini teman berita nasi pilo lang itum kido lo pesita me nasi pilo je pening le onis tami muning ke bang sibang ke lang tum mana nang cetong nasi pasti bori pon do betul tum dia kana palo kelang ditang te sala kitu sila aningkan wang pen pining kaceprek jek ason pinison bak nang litum tiri kama him pen mane ke thek pon long son do ikma pening kaceprek jek ke thek long ma bang ke la lo militum dak ni tiri kampen ladak jutang asong tadi ka mamai pen nang toy alang itu observer kai Suren Hanse anpar sita me akke hai Dhon Singh terang alang itu sita me penangan itu malong isi cepate ason mung sita me alang itu nang lang cari idun lo nang pingkatan alang itu lahai pen penangan itu laso cepate ason mung long ta penangan kira blong lo pen dihe ko lada itu isi peneng bangke financial mo bang itu Cuni si kidam tangan kasih sak dos kita pening mang kasih so kijoy dulu. Ala litum Karbing Autonomous Council pen nakira apa ini.